Değerli izleyenler, İnsan İnsana programına hoş geldiniz. Ben Doğan Cüceloğlu ve program ortağım, sevgili dostum Polat Doğru. Bugün farklı bir yapı içerisinde sizin karşınızdayız. Profesör İrfan Erdoğan konuğumuz. İrfancığım hoş geldin. Hoş bulduk hocam. Çok teşekkür ederim. Şimdi belki farkındasınızdır, yapı biraz farklı. İrfan Bey ve ben bir kitap yazdık ve Polatcığım dedi ki, hocam ben sizinle bir konuşayım bu kitap hakkında dedi. Ve ben de gayet tabii olur dedim ve böylelikle Polat'ın karşısında bu şekilde oturduk. Hocam her şeyden önce hem size hem İrfan hocama ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu öğretmen olmak, bir cana dokunmak kitabını yazdığınız için. Yani eğitim gibi böyle sıkıcı olmaya müsait, gerilim yaratmaya müsait bir konuda bence çok okunur, çok rahat anlaşılır bir kitap yazmış durumdasınız. Şimdi kitabın adı öğretmen olmak olunca insanın aklına hemen şey geliyor. İyi de bundan öğretmenlerden başka kim ne fayda görecek gibi bir duygu geliyor. Ama kitabın özü okunduğu zaman şunu anlamak çok müsait. Siz diyorsunuz ki yaşamda öğretmen olmak için öğretmen olmaya gerek yok. Öğretmenliğin bir tutumundan bahsediyorsunuz ve bir ana baba da bu tutumun içerisinde olabilir diyorsunuz. İki arkadaştan bir tanesi ya da bunlar arada sırada rolleri değiştirerek orada olabilir diyorsunuz. Komşumuz bu durumda olabilir, biz komşumuzu öyle bir durumda olabiliriz diyorsunuz. Burada yaşamda öğrenci olmak ve öğretmen olmaktan bahsediyorsunuz bence. Bu anlamda da çok güçlü buldum ben kitabı. Evet. Ellerinize, aklınıza sağlık. Bu alanda çok önemli eserlerinden biri olacağını düşünüyorum. Şimdi ben tabii böyle bir girişi yaptıktan sonra da şeyi sormak istiyorum. Hakikaten ne anlatmak istediniz? Bu benim anladığım. Yani bu kitabı okumuş birisi olarak benim anladığım bu. Siz ne anlatmak istediniz bunun içerisinde? İrfan Hocam. Evet. Ben çok teşekkür ediyorum hem hocama hem size. Gerçekten çok güzel özetlediniz. Bu kitabın başlığı öğretmen olmak. Sadece mesleği öğretmen olanlara hitap eden bir kitap olmaması yönünde çok çaba sarf ettik değerli hocamla. Biz de öyle düşünüyoruz. Zaten kitabın içerisinde de değişik örnekler verdik. Bir devlet adamı, bir anne baba aslında öğretmenlik tutumuna sahip olabilir. Bizzat öğrencinin kendisi aslında öğretmen olabilir. Bu varsayım üzerinde bir öğretmenlik sohbeti inşa etmeye çalıştık. Benim için bu kitabın yazılmasıyla ilgili kararı verdiğimiz andan kitabın ortaya çıktığı ana kadar geçen süre çok öğretici oldu şahsım adına. Aslında 1-2 yıl gibi sürdü desek de kitabın bana göre 5 yıllık yaklaşık bir serüveni var. İlk hocamla karar verdiğimiz 5 yıl öncesine dayanıyor. Ve burada gerçekten bu olma terimi etrafında ben bizzat kişisel olarak bir şeyleri yaşadığımı düşünüyorum. Çünkü biz istesek değerli hocamla 5 yılda 2000-3000 sayfalık bir şey de yazabilirdik. 5 yılın ürünü olarak 200 sayfalık bir kitabın ortaya çıkması özellikle beni belli açılardan olgunlaştırdı. Olmaya çalıştım ve sonunda değerli hocam lütfettiler ve bu kitabı birlikte yazma şerefine nail olduk. Aynı şekilde ben de o şerefe nail oldum. Onun için bunu açıklığa kavuşturmak istiyorum gerçekten. Çok zevkli bir süreçti. Ya peki ben şey sormak istiyorum. Bu en temelde şöyle bir ayrım yapıyorsunuz. Diyorsunuz ki öğretmen olmakla öğretmenlik yapmak arasında bir fark var diyorsunuz. Bu tam ne demek hocam? Evet. Ya da niye böyle bir ihtiyaç duyuyoruz? Yani ne gibi bir fark var arasında? Evet. Aslında temel cümlelerinden bir tanesi bizim kitabımızın olmak ve yapmak. Ve bunu konuşurken sadece öğretmenlikle ilgili değil. Biz İrfan Hocam'la baba olmak, babalık yapmak arasındaki fark üzerinde durduk. Ve öykülerimizden bir tanesi de orada geçiyor. Yani cerrahlık mı yapıyorsun yoksa cerrah mısın hakikaten? Sınırlar sorumluluk bilinci içerisinde bambaşka manzaralar gösteriyor. Yargıçlık mı yapıyorsun yoksa gerçekten bir yargıç mısın? Hayatın değişik yönlerinde bunu görebiliyoruz ve bu fark çok önemli.
Benim kitaplarımdan bir tanesi Mış Gibi Yaşamak. Mış gibi yaşayanlarda bu aradaki fark kaybolmuş vaziyette. Evet. Yani adam babaymış gibi ama baba değil. Baktığında öğretmenmiş gibi ama öğretmenlik yapıyor. Öğretmen olamamış hala. Ve bu çok temel bir konu olduğundan dolayı bunu temel cümlemiz olarak aldık. Ve ben İrfan hocamın bir sırrını veriyorum şimdi. Bu süreç içerisinde onun öykü anlatan ve ileride bir roman da bekliyorum. İleride artık ne zaman bilmiyorum. Hikaye yazan, roman yazan bir tarafı gelişmeye başladı. Ve böyle sanki bir fidan sulanıyor, yavaş yavaş büyüyor, çiçek açıyor, meyve veriyor gibi falan bir durum ortaya çıktı. Çok zevkli bir süreçti. Hakikaten bu süreçten çok zevk aldım. O çok temel bir boyut olarak her tarafa yansıdı. Diğer temel kavramlara da yansıdı. Bu yapmak mı, olmak mı arasındaki fark. Nasıl ayırt ediyorsunuz hocam? Yani en basit anlamda öğretmenlik yapanla öğretmen olanı, babalık yapanla baba olanı nasıl ayırt ediyorsunuz? Tamam, yani ikisi farklı şeyler. Yapmak şu şekilde inşa oldu kendiliğinden. Aslında önceden tasavvur ettiğimiz bir şey değildi sanırım. Kitabın akışı içerisinde ortaya çıktı gibi geliyor bana. Yapmak vazifeyle ilgili bir durum, statüyle ilgili bir durum. Öğretmeni eğer örnek verecek olursak, öğretmenin mesleki statüsüyle sınırlı olan bir alan. Anladım. Yani saat 9'da dersim başladı, sınıfı ısındırdım, sorular sordum, cevaplar aldım, anlatılması gereken konuları anlattım ve sürem bitti, şimdi gidiyorum. Bunu biz biraz yapmak gibi gördük. Hayatın her alanında değerli hocamın söylediği gibi annelik, babalıkta da, valilikte de, polislikte de her alanda böyle bir boyut var. Ve bu boyutun yeterli olmadığı düşüncesi hasıl oldu bizim etkileşimlerimiz içerisinde. Olmak diye bir kavram bu şekilde ortaya çıktı ve olmakla da yapmayı aşmak, feda etmek, adamak, karşımızdaki bir genci, bir öğrenciyi 20 yıl sonrasını düşünerek hesaba katmak, mevcut sınırların ötesinde kendimizi yaratmak, o anı yaratmak gibi bir yere doğru bizi olmak kavramı çekti. Değerli hocamın da bahsettiği gibi ilginçtir. Kitabın birçok bölümünde örneğin tanıklık yapmak, tanık olmak, sınıfta var olmak gibi kavramlarla tekrar olma konusu pekişmiş oldu diye düşünüyorum. Peki hocam, siz eğitimcisiniz. Baktığınız zaman anlar mısınız hangi öğretmen olmuştur, hangisi yapıyordur? Anlarız dersek olma kavramıyla çelişecek bir profil sunmuş oluruz. Çünkü olmak biraz tarifi zor bir konu. Eğer tarif edersek biz olmayı yapmaya benzetmiş oluruz. Tamam. Tabii ki büyük ölçüde anlaşılabilir ama yine de müsaadeniz olursa olmayı tarif etmeyelim. Kendi akışı içerisine bırakalım. Anlıyorum. O sadece biraz daha anlaşılır hale getirmeye çalıştığım için soruyorum onu. Yani düşünen birisi yapsın diye değil, bakan birisi, bir ana baba kendi çocuğunun öğretmeniyle ilgili, içinde bulunduğu eğitim kurumuyla ilgili bir değerlendirme içerisine gireceği zaman bunu hissiyle yakalayabilir mi? O zaman öyle sorayım. Yani Tabii hocamın söyleyeceği var galiba. Yakalayabilir belli sınırlar içerisinde. Buyurun hocam. Biraz önce senin söylediğin bu anı önemsemek meselesini çok önemli görüyorum ben. Yani İrfan hocam biraz önce söylerken sanki öğretmenin kafasında bir checklist var. evet. Sınıfa girerim, günaydın demem lazım. Günaydın dedim, şimdi oraya böyle. Evet çocuklar dedim, bu şekilde söylemem lazım. İşte şu anda gülümsemem lazım. Böyle bir liste var kafasında. Pöt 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 pöt. Onu sanki bir program takip ediyormuş gibi takip eder. Ve o zaman o sırada bir çocuğun böyle bakıyor olması dikkatini çekmeyebilir. Ama öğretmen olan birisi o çocuğun böyle olmasını listede yoktur. Ama bir tarafa kaydeder. Der ki Kenan'ın bir derdi var. Bir yolunu bulayım, onunla temas edeyim. Böylelikle bizim birçok konularımızda konuşmuş olduğumuz 100 can farkında 100'den cana bir yolculuk başlar. Bunlar can. Değil mi? Ve ben can olarak giriyorum. Merhaba canlar.
mesajı sürekli vardır orada. Bir şeyi gönlüyle yapmak meselesi değil mi Evet. bu hocam? Yani Evet. hakikaten gönülden hissederek, Evet. gönülden duyarak yapmak gibi bir Evet. durum bu. Bu mesleği hangi meslek olursa olsun, Evet. meslek onun ayrıntısı, Evet. aracı haline geliyor böyle bir durumda. Yani ana babalık da mesela böyle çok mekanik yapılabilir. Tonla kitap Evet. var, okursunuz işte bakarsınız, şimdi böyle yap, böyle yap falan filan diye. Çok güzel bir şeye dokundun ya. Hakikaten Türkçemizde baktığın zaman halkın kullandığı adam gönülsüz ya. Daha ne diyeyim ben diyor ya. Gönlü yok orada diyor mesela, değil mi? Evet. İşte Evet. mesela şunu söyleyemezsin. Bu bilgisayar çok gönüllü. Çok gönüllü yapıyor bizim işi. Benim bilgisayar çok diyemezsin Diyemezsiniz tabii ki. bunu. Ama Diyemezsiniz. insan için bunu söyleyebilirsin. Yani öğretmen gönlüyle birlikte giriyor sınıfa. Hocam daha ne diyeyim Evet. dediği zaman aradaki farkı En temelde anlatmış oradan oluyor. fark ediyoruz. Şu mesajı vermeye çalıştık sanırım. Mesaj verme gibi bir gerçi kaygımız ve hedefimiz olmadı ama örtük bir şekilde ortaya ister istemez çıkıyor. Tabii canım. İnsanlar mesleği ne olursa olsun, öğretmenlik veya başka bir meslek, rehavette olmasın. Yedirdim, Anladım. içirdim, harçlığını verdim, daha ne Daha ne istiyorsun istiyorum? demek yeterli değil. Değil mi? Olma onun ötesinde bir şey. Devletimiz örneğin sistemin tepesinden bakarsak okullar yaptık, öğretmenler atadık, ders kitaplarını önünüze koyduk, bilgisayarlarınızı aldık. Artık yeter diyememeli. Yani eğitimse söz konusu olan, öğrenme ise bunun ötesinde bir gayretin, çabanın olması gerektiğini sanırım hocam da bana katılırsa kitap boyunca vermeye çalıştık. Anladım. Peki yani bir öğretmenle ilgili en temelde neyi söyleyebiliriz o zaman? Yani bir kere şeyi görebiliyorum. Siz çok önemli bulmasanız böyle bir vakti, böyle bir zamanı bu alana ayırmazsınız. Belli ki öğretmen sizin için çok önemli. Ama bilmek de istiyorum, nereye koyuyorsunuz öğretmeni? Yani herhangi bir insanın yaşamında nereye koyuyorsunuz? Siz diyorsunuz ki 5 senelik altyapı var, fiilen 2 sene verilmiş emek var bu işin içerisinde. Evet. Ve bunun sonunda damıta damıta, uğraşa uğraşa ellerinize sağlık 200 sayfa gibi bir final ürünü çıkıyor. Ne istediniz, ne düşündünüz? Öğretmenleri nereye koydunuz kafanızda? Biz sohbetlerimiz esnasında şunu fark ettik ve yaşadık sanırım. Öğretmenler özellikle günümüzde çok sayıda hocamın az önce bahsettiği türden checkliste tabi oluyor. Sürekli öğretmen şu yapılmalı, bu yapılmalı, yeni bir yöntem keşfedildi, bunu takip etmelisiniz. Günümüzün öğretmeni artık çağın gerisinde kalmamalı gibi süslü ifadelerin ardından bir yığın önerilere tabi kalıyor. Oysa biz hem bu sohbetlerimiz esnasında hem de kendi araştırmalarımız esnasında gördük ki öğretmenliğin özü o kadar karmaşık değil. Sade bir alan öğretmen ve öğretmen bizzat kendinden hareket ederek bir şeyleri yapabilir. Oraya ışık tutmaya çalıştık. Bu söylediğinizi ben çok önemli buluyorum. Kitapta da çok beğendiğim bölümlerden bir tanesi. Bu kendinden hareket etmekten kastınız ne hocam? Ne demek bu? Yani mesela bir öğretmen kendinden hareket ederse ne oluyor da etmezse ne oluyor? Ben merak ediyorum. Sadece öğretmen için değil, herhalde bu bir ana baba için de geçerli olacaktır. Herhalde bir market sahibi için de geçerli olacaktır. Ne bileyim, Türkiye'nin ilk 500'ündeki bir şirketin yöneticisi için de geçerli olacaktır. Evet. Ona memnuniyetle geleceğim ama altını çizmek istediğim bir kavram var İrfancığım. Biz neden bu emeği verelim diye düşünürken şu bilinci paylaştık aramızda. Sınıfa giriyor öğretmen. 30 tane öğrencisi var. Şimdi bir öğrenciyi etkilemek önemli mi, önemsiz mi üzerinde durduk. Ve konuşmalarımız sırasında şöyle bir hayal, zaman yolculuğu yaptık. Öğretmen kaybetmiyor bir öğrenciyi, emek veriyor, zaman harcıyor. Ve o öğrenci bir an geliyor, aha diyor, gözü açılıyor. Ve bu kişi bir karar veriyor kendi hayatıyla ilgili. Ben diyor, olabileceğimin en iyisi olacağım ya. Bir şevk, bir güç. Şimdi
acaba bu hikaye burada bitiyor mu? Bu kişiyi takip ettik kafamızda. O anne oluyor, baba oluyor. Onun çocukları oluyor. O meslekte her neyse, doktoru, avukatı, marangozu neyse kimleri etkiliyor? Doğru. Ve bu etkilenenler kimleri etkiliyor? Bir öğretmenin etkileme zincirinin aklımızın alamayacağı bir zincir olduğu üzerinde durduk. Kesin. Ondan dolayı dedik ki öğretmen üzerinde duralım. Aha. Öğretmen çok önemli. Öğretmenlik öyle bir meslek ki başka hiçbir meslekle karşılaştırılacak bir durumu yok. O nedenle kafamızı, gönlümüzü koyduk, bir sohbet oluşturduk. Çok da zevk aldık. Evet. Müthiş, Belli, müthiş zevk belli. aldık. O bakımdan neden öğretmen olmak meselesi? Şimdi gelelim senin soruya. Kendinden yola çıkmak meselesi öyle. Şimdi şu anda Polat, ben kendimden yola çıkabilirim veya da hemen kafamdaki bir programlara gidebilirim. Efendim televizyon programımızdayız, efendim şu kadar kişi seyrediyor, neler konuşuyoruz, ne gibi reytingler üzerinde olacak Değil mi bilmem ne hocam? falan hadisesi. Ve birdenbire ben Doğan Cüceloğlu olarak bir program yapan ve bu programı yönetme durumunda olan bir kişi olarak yani yapmaya doğru gitme meselesi var. Şimdi 3, 4, 5 yaşındaki çocuk bile karşıdaki kendisi mi yoksa numara mı yapıyor anlıyor. Anlıyorum. Hayvanlarda böyle bir seçim yok. Yani bir kedi olmanın dışında başka bir şey olamaz. Doğru mu? Komik olur, bir denesene güzel Evet. olur diye. Yani ben kedilerle göz göze geliyorum. Baktığımda o kadar kedi ki. Elimde değil yani. Kedi işte. Ve dikkatini çekmeye çalışıyorum. Kediler de bazen çok umursamaz bakıyorlar. Yani öyle bir bakıyor ki böyle. Ya diyorum hiç umursamıyorsun falan. Umurumda değilsin diyor. Başka türlü yapamıyorsun yani. Veyahut da bir bebeğe falan bakıyorsun. Böyle bir bakıyor. Geçemiyorum. Onunla konuşmak istiyorum. Şimdi kendin olduğun zaman insan olduğumuzdan dolayı hemen bir manyetik alan geliştiriyoruz. Bilmiyorum artık neyse Evet. o. Karşıdaki insanla bir ilişki kurabiliyoruz. Yani bu yeniden can yönü Aha. şey diyor, gerçekleşmeye başlıyor. Mesela ben şunu gözlüyorum. Bir topluma girdiğin zaman 2-3 yaşındaki, 4 yaşındaki bir çocuk kime bakar? Gider bir çocuğa bakar. Aynen öyle. Yani bir çocuk bulur ona bakar böyle. Birbirlerine bakarlar. Çünkü her ikisinde de numara yok. Aynen öyle. Olmak var. Evet. Mükemmel mi? Hayır değil. Zaten mükemmel kadar sıkıcı. Yani çok mükemmel bir öğretmen çok sıkıcı olur. Evet. Orhan abimiz demiş hatasız kul olmaz. Yani bir öğretmen sınıfa girip kendisi olduğu zaman şöyle öğrenci bir bakar. Ulan der, adam ne burnunu saklıyor, ne saçını saklıyor, ne bilmem neyi saklıyor. Ama kendisi ya. Arkadaşlar günaydın bakın bir şey bahsedeceğim diye başladığı zaman bu kendiliğinden kulakları açılır verir. Ve söylediği şeyin gerçek olduğunu hisseder. O bakımdan ben bu süreç içerisinde bu kavram üzerinde düşünme imkanı buldum. Ve herkesin huzurunda İrfan Hocama teşekkür ediyorum. Bu öğretmen sınıfa kendisini getirebiliyorsa, çekinmeden, utanmadan ve tüm boyutlarıyla var olabiliyorsa çok önemli bir zenginlik getiriyor diye düşünüyorum. Yani sanki öyle bir durumda zaten öğretmenlik rol olmaktan kendiliğinden çıkıyor diye düşünüyorum. Sen kendin olarak oradaysan işte İrfan'ın öğretmenliği başka olur da Doğan'ın öğretmenliği başka olur. Doğan Doğan gibi öğretmen olur, İrfan İrfan gibi öğretmen olur. Evet. Ve o herhalde onun tadı olur zaten. Evet. Yani ve belki şöyle bir şey sorsam bunu nasıl bulursunuz? Öğretmen kendinden yola çıkarsa aynı şey ana baba için de kendi olmasına, kendine müsaade ederse sınıfta öğrenciye de kendi olmasına imkan tanır desem. Evet. Çok Anlamlı gelir mi? Yani Kesinlikle çok anlamlı. Zaten öğrenci ne görürse onu yaşar. değil mi? Öğretmen sınıfta öğrenirse öğrenci öğrenir. Öğretmenin sınıfta kullandığı iletişim dili öğrenci tarafından kullanılır diye düşünüyoruz.
kendi olmak eğer önemli bir değerse çok haklısınız. Öğrenci de kendinden hareket edebilir. Kendinden hareket eden, kendinden yola çıkan insan da her şey bir tarafa mutlu bir şekilde yaşar galiba. Bu kendinden yolculuk yapmaya biraz da şöyle geldik sanırım. Bilhassa günümüzde eğitim öğretimle ilgili bir seyreltme söz konusu. Fakat öğretmenlik söz konusu olduğunda öğretmene de inanılmaz yeni modeller, yeni teknikler, yeni yöntemlerin sunulduğu bir dönem yaşıyoruz. Yeni eğitimler. Bu biraz bizi etkiledi. Öğretmeni biraz sakin bırakalım. Yani bu kapıyı... Sakıncalı mıdır bunlar? Yani hani mutlaka bir bilimsel tabanı vardır diye düşünüyorum. Bunların sakıncası bir tarafa, öğretmenliğin özgürlüğünü üstelik çok da tehlikeli bir form içinde aldığı belli. Yani düşünün ki öğretmen çok sade bir konuyu bile kendinden hareket ederek işleyebilsin. Böyle bir konuyu bile zorlamalı bir şekilde bir takım yöntemlerle, kendi dışındaki bir takım modellerle açmaya çalışması, işlemeye çalışması yapmaya benzer bir görünüm ortaya çıkarabilir. Bu açıdan sakıncalıdır diyebiliriz sanırım. Anladım. Yani her şey bir tarafa eğitim, çok yönlendirici olduğu için sakıncalıdır evet, diyorsunuz, kalıpladığı değil mi? İçerikle ilgili bir durumdan bahsetmiyoruz. Yani hayır. Öğretmeni kendi olmaktan uzaklaştırma ihtimali olduğu için sakıncalıdır diyorsunuz. Evet, kendi olma imkanından uzaklaştırdığı için biraz da her alanda bir seyreltme söz konusuysa esas bu işin merkezi olan öğretmenin hayatında niye bir seyreltmeye gidilmesin? Anladım. O açıdan... O da daha sakin, daha sade, daha kendince bir şeyler yapabilir evet, diyorsunuz. ve akılda kalan anlar da dikkat ettiğimiz zaman, geçmiş eğitim yıllarımıza baktığımızda gerçekten öğretmenin kendi olarak sergilediği varoluşlar oluyor. Bundan dolayı bunu hep kitap boyunca, sohbetlerimiz boyunca önemsedik. Biz aslında değerli hocamla çok başta bunu kurgulamadık. Yani akış bizi sürekli buraya getirdi ve birçok bölümde tekrar oraya geri dönme gereği hissettirdi. Evet. Anladığım kadarıyla öğretmenliğin niyetiyle ilgili de bir durumdan bahsediyorsunuz orada. Yani o öyle gelişiyor. Peki çok üstünde durduğunuz bir konu var hocam. Bu tanıklık meselesini öğretmen için çok anlamlı ve çok önemli buluyorsunuz. Bu kitapta en çok üstünde durulan konulardan bir tanesi bu. Niye öğretmenin tanıklığı sizin açınızdan önemli? Yani bu çocuğun bir annesi var, bir babası var, dayısı var, teyzesi var, dedesi var, apartmanda birileri var, o var, bu var. Evet, zamanın büyük bir kısmı da orada geçiyor ama okul yani burası sonuçta bitiyor. Belki bu öğretmenle 3 ay geçiriyor, 4 ay geçiriyor. Geçenlerde bir kitap keşfettim. Sevgili Sayın Doğan Hasol'un hayatıyla ilgili. Kendisi bir mimar ve Türkiye'nin mimarlık alanına çok katkıda bulunmuş birisi. Şimdi söyleşi içerisinde oluşmuş kitap. Bir yerde bu kadar şeyler yaptınız, girişimler yaptınız, çaba gösterdiniz falan. Hayatınızı verdiniz bütün bunlara. Niye yaptınız diye soruyor. Cevap, aferin desinler diye. Kitabın başlığı o, aferin desinler diye. Çok güzel. Evet. Şimdi ama kim aferin diyecek? Bir öğrencinin gözünde kimin aferini önemli? Doğru. Şimdi aileye girecek olursan, ailede güçlü olanları çocuk sezgi olarak bilir. Bazen dede olur, bazen baba olur, bazen büyük anne olur ve böyle yan yan bakar sürekli. Sizin evde de sensin. Senin aferin çok kuvvetli. Aslındaki pek o kadar kuvvetli değil bildiğim kadarıyla. Onunki de kuvvetlidir hocam ama benimkisi biraz daha farklıdır herhalde. Evet. Şimdi hele küçük çocuk için sınıfa girdiği zaman sözüyle bile olmasa öğretmenin gözünün içine bakar. Çünkü söylenmemiş aferinler de var. Şöyle bir bakar, gülümser. Doğru. O zaman bambaşka bir şey var. Ve öğretmen
bu sözlü ve sözsüz tanıklığın farkında değilse henüz öğretmen olamamıştır. Ve öğretmenlik yapmaktadır. Anladım. Ama kendi tanıklığının gücünün farkındaysa, o tanıklığın kimyasının etkisinin farkındaysa neye tanıklık yapacağını seçerek öğrenciyi yönlendirir, geliştirir diye düşünüyorum. Bu çok önemli. Evet. Ve hiçbir öğrenci benim öğretmenim bana şu tekniği kullandı, şu beceriyi kazandırdı, ondan dolayı ben çok iyi yetiştim demez. Demez, bilemez. Tamam. Tabii. Bir anda bir göz göze gelirler. Evet. 1 saniye, 2 saniye sürer o. Ve öğretmen öğrencinin utanılacak bir şey yaptığını görmüştür. Öğrenci onun gördüğünü görmüştür ve öğretmen hiçbir şey söylemez. Bu demektir ki senin farkında olduğunun farkındayım ve bunu sen düzeltebilecek birisisin. Senden bunu bekliyorum. Sana güveniyorum. Evet. Ve öğrenci düzeltir. İşte bu öğretmenliktir. Hakikaten. Tanıklık çok güçlü hayatımızda. Çok. Dürüstçe söylüyor Doğan Hasol. Evet. Aferin desinler diye. Aferin desinler diyor. Hakikaten hayatımız bu yani. Şimdi bunun farkında olmayanlar var. Evet. Ömür boyu babasının aferinini arıyor. Adam ölmüş babası. Farkında değil. Evet. İşte bunları niye yaptınız bir falan. Ya diyor çocukluğumda işte bilmem ne falan falan. Sen çıkarıyorsun. Ha babanın gözüne girmeye çalışıyorsun sen. Zamanmış diyor, değil mi? Evet. Çok önemli. Yani eğitim sisteminde öğretmenin tanıklığının gücünü fark etmemiş bir eğitim bilinci bence büyük bir boşluk bırakmıştır diye düşünüyorum. Evet. Yani Ben de kesinlikle bunun gerçekten teşekkür ederim size. Evet, Ön plana almanız çok isabetli oldu. Başlı başına bunun bile öğretmenlik için yeterli olduğunu söylemek abartı olmaz. tabii canım. İnsanların da hayatında geriye dönüp baktığımızda okuduğu üniversite, aldığı pek iyiler değil de geçmiş eğitim hayatında yaşadığı tanıklıkların etkili olduğunu görüyoruz ve her Tabii. insanın hayatında öyle veya böyle bir tanıklık muhakkak vardır. Tabii tanıklığın önemli olan iyi olması. Aynen Ne öyle. görürseniz öğretmen olarak o oluyor maalesef. Kötüyü görürseniz kötü ortaya çıkıyor. İyiyi görürseniz iyi. Tabii öğretmen bu bilinçle herhalde o muhteşem varlık olarak insanda her an iyi görecek bir şeyi bulabilir. Bir örnek var. Müsaadeniz olursa onu hocam paylaşabilir Buyurun, miyiz evet. bilmiyorum. Ben de Tabii buyurun. tanıklık kavramının insan hayatında bu kadar önemli olması değerli hocamın daha önceki eserlerinde, seminerlerinde dile getirdiği, Doğrudur. keşfettiği bir buluştur bana göre. Burada da biz kendileri de lütfetti, işledik bunu öğretmenlik üzerinden. Bir anekdot aktarıyoruz orada. Zeki Sarıhan'ın eserinde yer alan bir anekdot. Gazi Eğitim Enstitüsü'ndeki öğretmen Kemal Demiray, Fakir Baykurt o enstitüde öğrenciyken bir gün Fakir Baykurt bir kompozisyon yazıyor ve o kompozisyonla ilgili sınıf huzurunda Kemal Demiray diyor ki Maxim Gorki yazsa ancak bu kadar yazabilirdi. Şimdi kim bilir belki de Fakir Baykurt o yüzden tanıklıktan Fakir Baykurt, sonra doğru. Fakir Baykurt olmuştur. Yani her insanın kökeninde, eğitim hayatında muhtemelen buna benzer bir tanıklık vardır diye düşünüyoruz. Yani bu gözle baktığımızda tanıklık bir üniversite eğitimini, bir lise eğitimini, bir fen eğitimini adeta aşıyor gibi geliyor bana da. O boyutuyla çok kuvvetli, çok güçlü bence. Yani öğretmen aslında orada varoluşuyla bir rehberlik yapıyor ve neyin kabul edilebilir, neyin geliştirilebilir olduğu, neyin olmadığının altını çizen kişi oluyor orada. Şimdi siz evet bekçilik yapabilirsiniz bir sınıfın içerisinde ve hataları bulabilirsiniz. Ve biraz da aslında bazen sistemde buna yönlendiriyor. Belki şu an öyle değil ama ben mesela kendi çocukluğumu hatırlıyorum. Bize hep farkları buldurdular. Hiç benzerlik bulmadım ben. Evet. Hep 7 farkı bulun üstüne gittik. Ve benim gözüm de o kadar anında görüyor ki artık neyin orada sıra dışı yanlış olduğunu, neyin oraya uyumsuz olduğunu görme konusunda. Ve belki de asıl beceri neyin olumlu, neyin uyumlu olduğunu bulmakla ilgili. Öğretmenin de şeyi orada. Peki Polat, ona geçmeden önce tanıklıkla ilgili daha önce konuştuğumuz bir konuyu da bağlamak istiyorum. hocam. Öğretmenin kendisi olması neden önemli?
Bir kere öğretmen kendi varoluşuna bir tanıklık yapıyor. Çok güzel. Diyor ki içeri girdiği zaman ben buyum çocuklar. Çok güzel. Evet. Şimdi öğretmen öğrencinin kim olduğuna tanıklık yaptığı zaman nasıl ki binanın temeli kazılmış ve üzerine oturtulmuş oluyor, eğitimin de temeli oturtulmuş oluyor. Aynen öyle. Çünkü bütün eğitim o öğrencinin varoluş üzerine inşa edilecek. Tabii ki canım. O bakımdan öğretmen içeri girip o öğrencinin kim olduğuna tanıklık yaptığı zaman onun bilgisi, becerisi, şunun falan filan çok ötesinde onun varoluşuyla ilgili bir tanıklık yapmış oluyor ve süreç o zaman başlıyor. Diyor ki öğretmen gördü kim olduğunu ve kabul etti. Ondan sonra yolculuk başladı. Çok gönülle bir ilişkiyi yürütme ve yönetme işi değil mi bu hocam? Yani bu öğretmenlik çok özünde ben bakıyorum bir ilişki yönetebilme becerisi. Ve hatta öyle de not almışım ben onu. Hem kendinle ilişkini yöneteceksin diyorum hem diğer insanlarla ilişkini yönetiyor olacaksın. Sınıfında bir arada bulunduğun öğrencilerle o kendinden yola çıkıp diğerleriyle ilişkilendiğin yer orası diye düşünüyorum. Peki Ve bir şey daha söyleyeceğim. İrfan Hocam buradayken onu söyleyeyim. Bakalım kabul edecek mi? Böyle bir işi kurulduktan sonra istesen de eğitememezlik olmaz. Tabii canım. Eğitim süreci Evet. başlar. Evet hocam. Tabii canım. Yani insan olarak biz zaten sürekli bu sürecin içerisindeyiz diye düşünüyorum. Bir kere zaten bir hazırlık var. Yani biri oraya okul diye geliyor. Sınıf Evet. diye içeriye giriyor ve seni de en tepeye koymuşlar. Şimdi Evet, böyle bir çok durumda zaten çok önde başlıyorsun. Evet. Hele bir de iyiysen. Evet. Yani kendin olabiliyorsan o bulunduğun ortamın içerisinde üf, ne güzel bir şey oluyor değil mi öyle bir Evet. durumda? Yani Ne kadar isabetli söylediniz. Özellikle teşekkür etmek istiyorum. Zaten avantajlı durumda çok başlıyorsunuz. Tabii canım. Bugünün genelde öğretmene yaklaşımlarına bakarsak zaten çok eksiğin var gibi bir örtük mesaj var. Evet. Dikkat edin, eğitim Anladım. çalışmaları, kitaplar, modeller, teknikler hepsinin arka planında sen çağın gerisinde kaldın. Çağımız değişti, teknoloji var. Çok geride kaldın. Gel seni bir eğitime tabi tutalım gibi bir hava var. Evet. Biz bunu sanırım hocam da katılır bana. Hep hissettik ve bundan rahatsızlığımızı belki ifade ederek bu bazı açılımları ortaya koymaya çalıştık diye düşünüyorum. Evet. Ağzına. Şimdi izin verirsen bir gözlem daha yapmak Tamam istiyorum. hocam. Kusura bakma hep seni bölüyorum Estağfurullah ama. hocam. Şimdi bakıyorum ben birçok özel okullar kendilerini duyuruyorlar, Evet. tanıtıyorlar ve genellikle yaptıkları şu. Biz şu sistemi takip ediyoruz. Bir slogan bulmuşlar. Fakat bütün bu sloganların içerisinde şunu görmüyorum İrfancığım. Biz öğretmene çok önem veriyoruz. Öğretmenin öğretmen olmasına çok önem veren bir okuluz olmuyor. Genellikle şu sistem, şu tarafını geçirmeye çalışıyoruz. Bu bilgi, bu beceri, şu metodu, şu yöntemi kullanıyoruz gibi. Demek ki söylemiş olduğun öğretmeni ikinci, üçüncü plana atan bir tavır içinde görüyorum. Buradan da selam olsun. Umarım sadece Milli Eğitim Bakanlığı değil, özel okullar sistemi de sistemin esas itibariyle öğretmenler üzerine kurulmuş olduğunun farkına varırlar. Bunu Çok doğru hocam. Peki. söylemek istiyorum. Kesinlikle ben de Hocam. katılıyorum. Sohbet nefis ama bir ara verelim. Oldu mu ya? Oldu hocam. Peki. Oldu. Kısa Bir ara verelim. Kısa bir aradan sonra birlikteyiz. Peki şimdi sohbetimize devam edelim. Ben çok hoşuma giden bir şeyle karşılaştım bu kitabın içerisinde ve öğretmenin öğrenme yolculuğu diye bir şeyden bahsediyorsunuz. En nihayetinde de hakikati keşfetmekten bahsediyorsunuz. Yani öğretmenin en temel görevi budur diyorsunuz. O bir öğrenme yolculuğu içerisindedir ve en son ulaşacağı noktada hakikattir diyorsunuz. Yani ben bu romantik kısmından çok etkilendim, o ayrı, ama gerçekten ne söylemek istiyorsunuz burada? Öğretmen zaten okulunu bitirmiştir. Yılların tecrübesi vardır. Gerçekten bir şey öğrenmesi gerekir mi onun? Evet. Şimdi hakikatle ilgili aslında ben hocamın daha çok konuşmasını Aha. tercih ederim ama şunu ifade etmek istiyorum. Bütün bu genel maillerden hareketle öğretmen şöyle bir havayla üniversiteyi bitirip öğretmenliğe atılıyor. Ben gerekli donanımları kazandım ve şimdi sıra öğretmeye geldi. Doğru. Bu yolun sonu gibi görünen bu durum tabii en büyük tuzak.
öğrenmenin devam etmesi gerekir. Belki de öğretmen o havayla girme yerine öğrenmeye başlıyorum. Adeta sıfırdan öğrenmeye başlıyorum. Anladım. Neler öğreneceğim? Yarınki dersimde öğretmenin ötesinde ne gibi keşifler olacak acaba gibi bir heyecanla girmesine denk düşen bir durum bu, hakikati keşfetmek. Bir de hakikat sonu olmayan, vardık diyemeyeceğimiz kadar bir noktada olan durum. O müthiş geliyor işte bana. Ondan dolayı bir şekilde öğretmenin o yolculuğunun devam etmesine dikkat çekmek için o kavrama hocam özellikle çok güzel dikkat çekti. Ben pası hocama atarak isterseniz hakikati Evet, konuşmama ve bırakayım. teşekkür ederim hacım. Özellikle şunun farkındayım. Ben hakikat yolculuğunda olduğu zaman o sınıftaki her bir öğrencinin katkıda bulunacağının bilincinde olarak öğretmen bakar. Çünkü ben bir insan olarak belirli bir bakış tarzı içerisindeyim. Ama hakikat bütün bakışları içerisine alabilecek kadar zengin, kapsamlı. Onun için ister ilkokul 1'de, ister anaokulunda, ortaokulda, lisede veya üniversite sınıfında bir öğrencinin bir sorusu ama hocam demesi bana der ki bir dakika dikkat et. Hakikat geldi, kapını çalıyor. Evet. İyi bak. Ve böylelikle düşündüğün zaman aha dersin ve yolculuk devam eder. Bu yolculuğun devam etmesi çok önemli bir şey. O yolculuğun devam etmesine izin vermek işte öğretmen olmanın çok temel ögelerinden bir tanesi olarak görüyorum. Ve ben şeyi çok anlamlı görüyorum. Yani başka türlü de zaman geçer mi ya? 30-40 seneden bahsediyorsunuz. Bugün 25-26 yaşında öğretmen oldunuz. Bir üniversiteden mezun oldunuz. Emekliliğinize kadar çalışacağınızı düşünün. 60-65 yaşlarına kadar öğretmenlik yapacaksınız. Yani o 40 yıl öyle geçer mi ya? Evet. Oysa ki nasıl bir zenginleşme ihtimali var orada? Evet. Ben üniversite eğitimlerinin o 40 sene boyunca öğrenmeye taban sağladığını düşünüyorum. O tabanı alıyorsunuz ve gidiyorsunuz sahasında yerinde öğreniyorsunuz. Çok da az bir zamanımız kaldı. Bir usta öğretmen kavramından bahsediyorsunuz. Kimdir bu usta öğretmen? Usta öğretmen İrfan hocamdır. Ben de usta hocam buna dair konuşabilir diye söylemiştim. Ustalığı da aynı değil mi hocam? Hakikat paralelinde bir noktada görüyoruz. Lütfen siz buyurun. Evet. Lütfen. Yani usta öğretmen esas itibariyle yolculuğu benimsemiş, kendisini benimsemiş ve o süreçle dans edebilen kişi olmuş oluyor böyle. Hemen hemen işte niyetiyle, bilgisiyle, becerisiyle, o sürece verdiği önemle, o süreç önemli, güzel olduğu ve iyi olduğu takdirde sonucun nasıl olsa iyi olabileceğini bilerek müzik değiştiği zaman usta öğretmen hemen dansını değiştirir. Ne oldu ya ben buna çalışmadım falan filan demez. Hemen hissedersin böyle vücudu, ritmi, bakışı konuştuğu öğrenciye göre değişir. Evet. Tadını çıkartan değil mi? Evet ve güncel belki yaygın şeyle performans kriterlerinin ötesinde bir şey usta olmak. Oysa günümüzde her şeyin bir performans çerçevesi çıkıyor. Bir hocamın tabiriyle checklisti çıkıyor. Bu da sınırlıyor. Anladım. Ve ustalık kavramı da sanırım o sınırı aşmaya muktedir bir yeni çerçeve, ucu açık bir çerçeve sunmuş olması açısından önemli diye düşünüyorum. Ve müthiş bir özgürlük duygusu vardır usta öğretmen. Aynen. Özgür hisseder kendisini. Sınıfa girdiği zaman checklistten kurtulmuştur. Evet. Ağzınıza sağlık. Zamanı bitirdik. Polatcığım çok teşekkürler. Ben teşekkür ederim ya. Çok keyifliydi benim açımdan. Yani seninle bu sohbetin sonunda ben bu kitabı alıp okumaya karar verdim. Ağzınıza sağlık hocam. Evet. Ben de çok teşekkür ediyorum. teşekkürler İrfan Aranızda hocam. bulunduğum için. İrfan'cığım geldiğin için çok teşekkürler. Değerli izleyenler, önümüzdeki hafta yeniden bu programda buluşmak dileğiyle efendim. Hoşça kalın. İyi pazarlar.